Orange Festival khou Kumla contest khou ni. First lamei apou, Hungamang ni, Gangmei, Thouramei cho pou? Thinggaumei ni. Oh, kumna Kumla nung first phangmei the kumna neihlamei hei, nang rui salou nimei neihlamei latkaeng khat kren sin dawlou pu ha. Sei hei rey liangmei khou Ravguangc daina thuanc khou e, kummei tuang bam khou hei aniu laatow puni twmei ni lwm mak ge, kumna si Ravguangc nzianloumei paan khou na sei hei kaganv tingsaeng a 2008-9 khou tei Kumla hei pham hei tan thau tuang the, kai khou tuang kha ni. Kumna taw hei, almost 17 years daw hei Kumla pham hei tan guan tuang the. Mei sei kum hei reymei swna mei tuang pham participate sw tuang the. Oh, first time participate sw ngana. Kum ngana first ni laalou. Meic guayna ta organization committee guay, khatni sammei dai, meic guay ta ni, audience guay ta ni, support swloumei guay ta ni, guayna ta Ravguangc na thuanc ku. Kumna question khat na ni kham khou, kabang azuh daw thu, taw hei. Taw sw thaymei kabang phay khatna ring rui saruk daw thay mei. Oh, 150, 160 ni. Guayna, also di thu phay pung phay saruk, 500 to 450 to 500. Lung khou nai kabang ni, thay makmei ni. Pham khou ha. Guayna. Zauc kai nang khou ni. Gay si nai. Oh, ngai chui na ngai pu ho, salam swlou khou pu. Ngai chui ngai tho. Merry Christmas and advance Happy New Year. Thuanc ku the, thuanc ku the.